Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 14 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit aktyalite. En lot dimoun in ganny arete ozordi e pe ganny detenir an koneksyon avek sa ka disparisyon 50 000 dolar e Komisyon Anti-Koripsyon i dir ki dezyenm pe ed zot avek lanket. Apartir Lendi prosen, pou annan mwens bis SPTC lo semen dan kad bann zefor sa lakonpannyen pour asir kontinite dan son servis an ka sitiasyon COVID-19 i vin pli pir. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers i dir malgre sa logmantasyon dan ka COVID ki annan an se moman, zot pa ankor vwar en gran lenpak lo lekonomi. Touzour dan nouvel, premye fasilite ki donn tou bann swen zis pour lizye in ouver isi. Miot International Total Eye Care i en fasilite ki en kolaborasyon ant Miot International e Visas Optical of Seychelles. E aletranze, gran lafoul Endou Lenn in ralye obor larivyer Ganges ozordi pour zot selebrasyon, malgre sa gran logmantasyon dan bann ka COVID-19 sa bann dernyen mwan. E Lalmanny in raport plis ki 80 000 nouvo ka COVID yer, in kas rekord lakantite ka anrezistre par zour. Nou al lo bann detay aprezan. En lot dimoun in ganny arete ozordi e pe ganny detenir an koneksyon avek sa ka 50 milyon dolar ki Sesel ti gannyen avek gouvernman Abu Dhabi an 2002 e ki'n disparet. Komisyon Anti-Koripsyon i dir ki annan en dezyenm dimoun ki pe asiste zot avek zot lanket. ACCS pa'n donn plis detay, parey si sa de dimoun i zonm oubyen fanm, oubyen zot laz. I annan sis dimoun deza ki'n ganny sarze pour koripsyon ek blansisaz larzan an koneksyon avek sa ka 50 milyon dolar. SPTC pe sanz ler son servis bis avek en nouvo schedule ki pou pran lefe apartir Lendi le 17 Zanvye. Avek sa reazisteman, SPTC i dir ki son servis bis pou mars parey dan Sanmdi, me i pou asire ki annan bis lo tou bann larout prensipal. Sa akoz logmantasyon bann ka COVID-19, kot SPTC i dir i bezwen protez son mendev. Bis pou redwir, sirtou pandan bann moman kot napa bokou demann pour sa servis. Dan lasemenn, normalman, apepre 154 drayver SPTC avek menm kantite bis i lo semen par zour pour fer marse bann loperasyon sa lakonpannyen lo Mahé ek Praslin. Tandis ki dan Sanmdi, SPTC i servi ant 105 a 115 drayver ek bis. Sa i fer anviron 40 drayver ek bis an mwens. Me apartir sa Lendi, SPTC pe fer son bann loperasyon lasemenn mars parey Sanmdi. Pou annan mwens bis lo larout pandan bann moman kot normalman napa bokou demann. Nou timetable Sanmdi i more or less parey avek nou timetable lasemenn. Son lakantite kours i en pti pe mwens dan Sanmdi, me selman i permet nou kapab kouver nou loperasyon lasemenn. Rezon akoz SPTC in pran sa desizyon pour al lo timetable Sanmdi, i akoz nou anvi protez nou lafors travayer e sirtou nou bann drayver. Avek sa timetable Sanmdi, i permet ou annan en pti pe plis drayver ki dan lakour ki pe poze. So, si i annan en surge ki pli o, i permet nou kapab kontinyelman ofer nou servis. Akoz si nou pe servi tou nou bann drayver toulezour pour kontinyelman travay, zour i arive ki ou annan en gran group ki malad, i pou anmenn en problenm pour transportasyon piblik an zeneral. So, ki nou pe fer, se en preparasyon pour fer sir ki nou servis i kapab kontinyelman run si i annan plis dimoun ki pe ganny afekte. Nou osi reactivate nou sistenm work from home, kot nou pe met bokou nou bann dimoun ki kapab travay dan lakour, nou pe fer zot al dan lakour. E parey mon dir, lentansyon se ki nou anvi, nou bezwen gard nou servis bouze, e alors nou bezwen protez nou workforce. SPTC i dir ki son priyorite se pour fer sir ki dimoun i ganny akse avek servis bis pour al travay. Par kont, i annan serten servis ki normalman ti napa lo schedule Sanmdi ki pou ganny azoute granmaten e apre ler travay. I annan serten pti larout segonder ki nou pou bezwen fer en pti pe lazisteman, akoz zot dan Sanmdi, zot pou napa sa bann servis ki konmans granmaten. So, nou'n fini fer provizyon pour nou kouver sa bann pti larout, par egzanp, ou annan dan distrik Anse aux Pins, ou annan bann larout parey Capucin, ou annan Kayol, ou annan Bodamien, ki zot dan Sanmdi, zot servis i konmans en pti pe pli tar. Ki nou pe fer, nou pou fer provizyon pour sa bann larout swivan. Si ou pe deplase pour al anvil, pour al shopping, servi bann servis plizoumwen apre 9 er, nou annan sifizaman bis la, ki ti pou ede kit lespas pour bann dimoun ki pe al travay dan bomaten. Si i annan bann dernyen bis ki kit bann landrwa an deor lavil, zot kit 6 er, e dan lavil, i kit 6 er edmi. Akoz toulede pa kit menm ler, 6 er edmi? Pour en pe letan nou vwar sa pattern ki letan i dir ou 6 er diswar, ou konmans annan mwens dimoun ki pe servi nou bann dernyen servis bis pe desann anvil. E se sa rezon akoz ki nou pe fer bann dernyen bis sorti Baie Lazare avek Port Launay 6 er diswar. Par kont, li sorti lo stand, nou bann dernyen bis abitye kit 7 er diswar, e la li pou kit 6 er edmi. Me selman ant 6 er a 6 er edmi, lo tou nou bann larout segonder, servis bis pou kontinyelman operational. Dimans i pou fonksyonn lo son schedule Dimans parey labitid, eksepte ki son dernyen servis pou kit li osi 6 er edmi terminal, epi 6 er diswar Baie Lazare avek Port Launay. SPTC pe osi fer provizyon pour kapab anmenn bann etidyan lekol ler bann laklas i rekonmanse. E etan donnen ki Minister Ledikasyon in tanporerman put on hold larantre lekol, nou still pe operate kours lekol e sa i pour bann etidyan pos segonder. E definitivman nou'n pare pour larantre lekol le 23, le 24 Zanvye. E tou bann desizyon loperasyon ki ganny fer, i ganny fer avek konsantman Minister Lasante. Nou travay etrwatman avek Minister Lasante e Minister Ledikasyon. E nou swiv zot bann gidans ki zot donn nou pour nou kapab provide tou nou bann servis. Silvouple, nou pe lans sa lapel pour zot servi en kart, akoz i ede osi dan redwir transmisyon bann maladi. Epi, dan lepase osi, in ede letan nou ti annan bann contact tracing pour fer, si ti annan bann ka ki ti involve nou bis SPTC. Sa laranzman Sanmdi i tanporer. Nou pe regarde, nou pe assess ki mannyer sitiasyon i ale. Si vreman keksoz i retourn normal, then nou ava reaziste nou lekor avek lafason ki keksoz pe deroule. Manm piblik pe ganny ankouraze pour check byen zot bann timetable e pour call 4 32 52 52 si zot bezwen okenn lenformasyon. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Patrick Payet, i dir malgre sa logmantasyon dan ka COVID ki annan an se moman, zot pa ankor vwar en gran lenpak lo lekonomi. I dir ki Departman Finans i ankor pe evalye sitiasyon, sirtou avek bann viziter ki pe cancel zot vakans isi. I dir ki sitiasyon i reste tre alarman. Lensertitid ki egziste e ki kapab anmenn plis kekfwa presyon lo lekonomi, si keksoz pa amelyore, si sa bann sif i kontinyen ogmante. E nou per pran gard kekfwa nou bann marse touris, i annan bann presyon kekfwa pour anpes zot bann sitwayen kekfwa pour vin Sesel. E osi kekfwa pour nou ariv lo sa bann lalis red list, ki kapab apre met lezot adisyonnel presyon, bann lezot lenfrastriktir ki nou bezwen met an plas. Ki kapab arive osi, ki nou'n vwar, par egzanp, konmansman sa lannen avek sa Omicron varyan ki pe arive, presyon pe ariv lo kote nou sours travayer. So, ou vwar tou bann, par egzanp, menm dan prive e menm dan gouvernman, tou bann sekter pe ganny afekte. E ou pou vwar sa sours popilasyon ki nou annan, nou sours travayer, sa minimum ki nou annan, i pe met sa presyon e i pou vin doub presyon akoz nou pou still bezwen donn sa servis e ou bann lezot sours travayer ki pa pe ganny pozitiv, ki pa pe teste pozitiv, zot ki bezwen travay. E zot bezwen donn en pe plis. E par egzanp, si sa pe afekte sekter lotel e servis ki zot bezwen donnen, sa osi kapab ganny afekte. So, i pe vin sa presyon lo kote travayer. E en lot presyon ki nou kapab vwar ki kapab arive, se lo kote resours pour Minister Lasante. Resours Minister Lasante, akoz nou dir sa, se lannen 2021, nou ti depans nou apepre 35.2 milyon anba contingency e 72.3 milyon dan fon COVID pour sa sekter, zis akoz sitiasyon pandemik. E an total, i vin apepre 107.5 milyon. Me dan Bidze 2022, avek sitiasyon ki nou'n vwar ki sipoze amelyore, nou'n met zis 50 milyon. So, i montre ou ki si as early as possible nou konmans annan presyon, Minister Lasante pankor vin devan pour vin demann adisyonnel, me selman nou vwar si sitiasyon i kontinyen, i kapab vin sa presyon adisyonnel ki zot kapab mete lo Bidze. Pour nou, en advice ki nou anvi advise popilasyon, se parey advice ki zot pe gannyen avek Minister Lasante, pour pran zot vaksen, e osi swiv gidans servis Lotorite Lasante. Akoz nou pa anvi ki nou ariv dan sa sitiasyon ki nou bezwen revwar tou bann laspe Bidze. SS Payet in dir ki gouvernman pe travay lo en striktir bonous ki pou ranplas 13yenm mwan saler ki i dir gouvernman ti nepli kapab siporte. In dir ki diskisyon in fini konmanse avek bann lotorite konsernen pour kapab konmans enplimant sa striktir pli boner posib an 2023. An 2022, as early as possible, en keksoz ki nou'n koz avek Minister Lanplwa pour fer sir ki lamannman dan lalwa nou kapab fer li as early as possible. E nou gouvernman nou kapab travay lo nou striktir performance management ki tou dimoun i konnen ou pou ganny peye en performance based bonus, i pa pou zis akoz ou merite, tou dimoun pou ganny bonus. Ou bezwen fer sir ki ou'n productive, ou'n deliver dapre ou manda ki nou ti ekspekte avek ou. So, sa i enn de bann striktir ki nou pe diskite avek tou bann lazans e avek sa pti komite ki nou'n mete, as early as possible ki nou pou vin avek, e nou pou annan diskisyon ki nou pou, par egzanp, lo kote gouvernman avek bann lezot antite, ki pou fer sir ki nou pou met en striktir ki zot konpran, akoz nou pa anvi met en striktir ki, at the end of the day, travayer osi kapab anmenn son letan in fer son evalyasyon alafen lannen, i kapab annan en striktir ki kapab challenge desizyon son supervisor, akoz mon konnen anler kekfwa dan striktir Sesel, letan ou pe fer appraisal, i annan dimoun kekfwa i pa fran avek son travayer. E osi nou bezwen realize, si par egzanp nou pa esper zis Desanm pour fer sa appraisal, si i arive nou'n vwar ki sa travayer pa pe meet son target ki nou mete devan li, nou bezwen meet avek li monthly, quarterly basis, diskit avek li. Met lo latab, dir li, letan mon pe regarde, ou pa pou meet ou target ki nou ekspekte avek ou. E sa travayer i konn byen pour li kapab amelyor lafason ki i pe fer. SS Payet in osi reponn kestyon lo lezot laspe konsernan lekonomi pei o komansman sa lannen. Nou pou pas interview alafen bilten. Premye fasilite ki donn tou bann swen zis pour lizye in ouver isi, Miot International Total Eye Care, i baze dan batiman Espace e son louvertir in fer apremidi dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan e Minis Lasante Peggy Vidot, O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, e Managing Director Miot International, Dr Priti Mohandas. Sa fasilite i en kolaborasyon ant Miot International e Visus Optical of Seychelles. E nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Nou kontinyen ek nouvel. Kat plantasyon kanabis in ganny dekouver dan bwa dan en rezyon Anse Royale. Lapolis i dir ki se en group enstrikter kot Lakademi Lapolis ki ti vwar sa bann plantasyon letan zot ti pe fer hike dan sa rezyon yer bomaten. In dir dan en kominike ki zot in aras an tou 169 pye kanabis ki zot in sezi dan kad lanket ki zot pe fer. Lapolis in osi dir ki en zonm aze 26 an, sorti dan distrik Perseverance, in pas ankour yer an koneksyon avek plizyer lensidan vol, tel ki kas lakaz e vole, osi byen ki kas batiman e vole. Lakour in rimann li pour 14 zour, pandan ki lapolis i kontinyen son lanket dan sa bann ka. I osi annan en lot sispe pour vol ki'n pas ankour bomaten e pe rimann pour 14 zour. Sa i en zonm 25 an, sorti, 27 an, pardon, sorti dan Fatak, dan distrik Baie Lazare, ki sispe dan de ka vol ki'n arive lo Lans Lentandans sa semenn. Enn ti ariv Mardi e lot ti ariv yer. Lapolis in dir ki dan sa ka yer, mazorite lobze personnel ki ti'n ganny raporte vole in ganny rekipere, eksepte larzan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in dir ki Fevriye i dernyen mwan kot komisyon pou ekout bann konplent e depozisyon manm piblik. Depite Chairman TRNUC, Michael Green, ti dir sa dan sesyon piblik yer. Apre Fevriye, komisyon pou pran bann desizyon lo diferan ka, konsider aplikasyon pour amnesti e drafte son rapor final. Me an plis ki sa, si i annan lenformasyon plis ki komisyon i bezwen, i pou aksepte an ekri, amwen ki annan nesesite pour organiz en sesyon si neseser. TRNUC in dir ki depi ki'n konmans son travay, in resevwar en pti pe mwens ki 500 konplent. Komisyon ti bezwen fer en determinasyon preliminer lo si sa pros 500 ka ti kapab ganny ekoute. Ladan, 361 ti ganny deklare konman admisib, 138 in swa ganny trouve pa admisib, swa in ganny tire par konplenan, swa konplenan pa'n reponn demann pour plis lenformasyon. Lo sa pwen, komisyon in eksprim en pe dezapwentman lo temwen potansyel ki pa ankor kapab vin devan. In dir ki sa posibilite i ankor la, dimoun i kapab donn zot lenformasyon e reste konpletman anonim. Fodre note ki de pli zan pli, latansyon komisyon i realize par lefe ki i annan plen dimoun ki ti kapab asiste komisyon, me ki pa pe vin devan. Zot plito esper komisyon, atraver son bann envestigasyon, pour idantifye zot konman temwen potansyel, e se selman apre ki zot donn sa komisyon sa lenformasyon. Sa lapros i met en kantite travay lo komisyon, akoz i ekspekte komisyon pour idantifye e swiv tou bann sours levidans. Alor, si dimoun ki annan lenformasyon relevan ti a vin devan volonterman, zot ti a ed travay komisyon en kantite. Komisyon i demann nenport ki ki annan lenformasyon relevan pour kontakte komisyon e partaz sa lenformasyon avek enn nou envestigater. Komisyon i annan en prosedir an plas kot levidans i kapab ganny donnen konfidansyelman e lidantite sa ki donn sa levidans pa ganny devwale. Lo sa 361 konplent devan komisyon, komisyon in drafte son desizyon lo en ventenn, desizyon i ankor pe ganny drafte lo ankor anviron en senkantenn. Konsernan rapor final, komisyon in dir ki i annan posibilite ki pa pou telman konpreansiv parey i ti a voudre, etandonnen son resours ki limite. Me i kapab touzour rekomande ki lezot lorganizasyon i kontinyen sa travay. Sa semenn, TRNUC in fer de sesyon piblik. Yer, ansyen Minis Dolor Ernesta ti reponn kestyon komisyon lo en ka anmennen par Julita Delpech e Joliffe Labrosse ti vin donn son temwannyaz dan disparisyon Yves Micock an deor Ile Aride an 2005. TRNUC in dir ki sesyon an piblik in diminyen akoz konplenan oubyen temwen i deside o dernyen minit pour fer sesyon an prive. Ka disparisyon Yves Micock an deor Ile Aride le 3 Zen 2005 ti ganny anmennen devan TRNUC par manman Yves Micock. Temwen dan sa lensidan lo lanmer ti Jolif Labrousse. I ti'n al lapes ansanm avek Yves Micock, pros avek Ile Aride. Zot ti pas lannwit obor sa zil. E Msye Labrousse i rakonte ki son lannmen zot ti driv en pe, etan donnen ki lank pa ti'n telman pran byen dan koray. Ti ariv en moman kot gouvernay ti tonm dan delo ansanm avek son lanmans. I dir se la kot Yves Micock ti deside sot dan delo avek en lakord ki li, Jolif, ti pe tenir pour sey ramas sa lanmans gouvernay. Prezan mon'n roul sa lakord dan mon lanmen. Prezan letan mon'n roul sa lakord dan mon lanmen, ki an krwaye mon pe tenir, konmsi mon pe tenir sa lakord, be kouran letan i kal ek li, sa lakord i konmans koup mon, konmsi i konmans ser mon lanmen. Prezan mon devir mon lanmen, sa lakord i sorti dan mon lanmen, i tonm dan delo. Prezan mon sote, mon naz apepre de lebra koumsa, mon war lakord kot pe koule, mon koule, mon anmas sa lakord. Ler mon mont alaflot, prezan krwayan pour mwan naze, pour vin lo bato, be kouran i tir mwan avek sa bato. Konmsi i ekart mwan, tant pour tir mwan. Be Yves, a sa pwen, li kot i ti ete? Li ankor dan delo laba ek sa bout dibwa. Prezan mwan osi, mon bezwen abandonn, konmsi abandonn naze, akoz kan mon pe naze, mon pe naze initil. Prezan, kanmenm mon pe drive, apre mon pa'n war sa boug ankor, mwan. Konmsi mon pa'n war li ankor, mwan. Sa msye i dir ki i ti pas en lazournen dan lanmer, i ganny ranmase par en bato ki ti pe pase dan apepre 5h30 apremidi. Kanta ansyen Minis Dolor Ernesta, li ti pe reponn kestyon komisyon lo en ka anmennen par Madanm Julietta Delpech. Madanm Delpech avek son msye Clay ti imigre Sidafrik an 1981. Par deryer, i dir son later e son lakaz ti ganny sezi e vann par sa ki i dir sa letan ti apel Seychelles Housing Development Corporation, SHDC. Konplent Madanm Delpech se ki zot pa'n zanmen ganny en sou sa larzan lavant later ek son lakaz. Msye Dolor Ernesta ti dir ki dapre ansyen dokiman SHDC e lakour, Msye e Madanm Delpech ti'n kas kondisyon loan ki zot ti'n pran, par egzanp, lwe sa propriyete san permisyon e repeyman loan pa ti regilye. Nou pou war dan seksyon 8(4), kot i dir, otan ki larzan, ki sa ki'n pran larzan i ankor drwa, sa dimoun pa merit, san permisyon an ekri gouvernman, vann, lwe, oubyen part avek lokipasyon, ensidswit, lo sa later, parmi bann kondisyon. Finalman, propriyete ti vann avek sa dimoun ki ti pe lwe sa landrwa. Prezidan Wavel Ramkalawan i kit Sesel apredemen Dimans pour al partisip dan some Lasemenn Dirab Abu Dhabi, ki konmanse Lendi le 17 avek seremoni prezantasyon Zayed Sustainability Award. Sa some i en platform pour bann dirizan global diskit lo bann zefor ki pe ganny fer pour promouvwar devlopman dirab. Sa some pe anmenn ansanm dirizan sorti dan diferan sekter, enkli sef deta e gouvernman, antreprener e dimoun ki fer polisi, pour idantifye fason pour akseler devlopman ekonomik, lenplimantasyon teknolozi e inovasyon ki neseser pour atenn bann lobzektif global o size klima e devlopman soutenab. Prezidan Ramkalawan pou akonpannyen lo sa vizit par Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde. I pou retourn dan pei Vandredi le 21 Zanvye. Pandan son labsans, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz son bann responsabilite. E nou retourn lo sa reportaz Miot, kot sa premye fasilite ki donn tou bann swen zis pour lizye in ouver apremidi. Sa fasilite i en kolaborasyon ant Miot International e Vistus Optical of Seychelles. Sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, e Premyer Dam, Linda Ramkalawan, ki ti koup riban pour ofisyelman ouver sa nouvo fasilite ki pou donn tou bann swen zis pour lizye isi. Avan sa, Pour formelman ouver sa fasilite, Minis pour Lasante, Managing Director MIOT International, ti adres bann ki ti la. Dan son ladres, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti fer resorti ki Minister Lasante i annan en bon relasyon ki date pour plizyer lannen avek MIOT International, e Sesel in vwar zot konman bann zanmi ki'n toultan pare pour ede e ki'n donn bokou pasyan Seselwa swen lasante tersyer, e i annan menm bann ka kot zot in menm swiv sa bann pasyan Sesel. For many years, we have been able to rely on their support, be it outside of Seychelles in Chennai, or when we've knocked on their doors for the specialists that we needed in Seychelles, they've always been forthcoming with their help and support. So for this, you know, through this, the friendship has grown. And today, we witness the start of a new venture which MIOT brings to Seychelles. This center, which is to provide a large range of eye care, is a welcome addition to the health sector. Lo son kote, Managing Director MIOT International, Dokter Prithvi Mohandas, in dekrir sa fasilite konman enn bann rev Prezidan Ramkalawan. Almost 18 months ago, he spoke to me and insisted that MIOT Hospitals provide services end to end, in-house in Seychelles, especially because of the pressing need with this pandemic for people to have safe treatment. With this in mind, we have opened this facility, which will be revealed to you as the first of its kind, also the first type of Indian investment in healthcare in Seychelles, where we will be providing full-time services in-house, end to end. Apre ki zot in fini koup riban e antre anndan, bann envite distenge ti swiv en prezantasyon ki'n fer lo konsepsyon sa proze, ki ti swiv par en vizit dan bann lasal pour vwar tou bann lekipman e servis ki sa fasilite i ofer. Sa fasilite i ofer tou bann swen pour lizye, depi bann tes senp ziska bann loperasyon tel ki katarak, laser, parmi lezot. Sa fasilite i enn ki antyerman prive. Prezidan Ramkalawan i dir ki ler i ti zwenn avek Managing Director MIOT International, Dokter Prithvi Mohandas, i ti koz avek li lo bann demann ki Sesel i annan. I dir ki enn bann keksoz ki Sesel ti bezwen, se en lopital ki donn bann swen spesyalize pour lizye, akoz i annan bokou dimoun ki annan problenm lizye isi. Ofet, a ler aktyel la, par egzanp, lakantite dimoun ki bezwen loperasyon katarak i bokou. E Minister Lasante probableman, dan serten moman, pou bezwen fer en klinik pour nou kapab rezoud bann problenm katarak. E apre, byensir, mon konn plizyer Seselwa ki annan problenm lizye, ki'n fer en loperasyon, apre ki petet pa'n kapab retournen pour fer follow-up. E lizye i en organn si enportan. So, letan mon'n koz avek Profeser Mohandas, nou'n koz lo la, e i ti donn mwan son parol, ki pou dir, sa i en commitment i pou fer. En lot milestone dan nou devlopman medikal, i en fasilite lo en pli o standar ki nou kapab ekspekte, e tou sa se pour met meyer lasante a dispozisyon nou pep. Nou a rapel ki isi menm dan sa batiman ti annan sa lakonpannyen ki ti fer dyaliz, ki nou war apre zot in leve, zot in ale. Petet ki ou krwar nou devret fer ki sa enn ki la, nou klinik lizye, li reste, i pa fer, pas parey sa lot? Non, mon krwar ki fodre pa ki nou konpar sa de. Akoz enn ti en konpetisyon avek servis ki Minister Lasante ti ofer. E ti annan en kantite konfizyon. Sa klinik, lopital lizye ki nou annan, ki nou ladan ozordi, sa i totalman diferan. War, i bann servis ki pou ofer, ki nou, konman en pei, nou napa dan lopital Victoria. E ofet, bokou bann servis ki zot pou ofer isi, se bann servis ki nou, Minister Lasante, ti pe anvoy bann pasyan laba MIOT pour fer sa bann entervansyon. Me i annan en lot keksoz enteresan ki profeser fek mansyonnen. Sa sant isi, MIOT, lizye, i pa son core aktivite. So la, in fek mansyonnen, bann pasyan ki avan ti pou al Chennai pour loperasyon, bann sorti Larisi, bann lezot landrwa, pour ankouraz zot pour vin fer sa bann loperasyon isi. So la nou pe osi ganny en sant enternasyonal. O Komiser Sesel Sidafrik, Claude Morel, in partisip dan en rankont kominote bann Leta Sid Lafrik an Malawi, en rankont kot reprezantan bann pei kominote Sid Lafrik, SADC, in diskit lo en sitiasyon enkyetan Mozanbik. E sa se prezans kontinyel bann teroris ki afilye avek Al-Qaeda dan provens Cabo Delgado ki pe menas stabilite dan sa pei. Sa miting Malawi ti prezide par Prezidan Lazarus Chakwera. Bann reprezantan SADC in etidye plizyer rapor lo sitiasyon Mozanbik. Zot in rekonnet ki prezans misyon SADC Mozanbik in kontribye en kantite dan lalit kont terorizm e ekstremis dan sa rezyon. Bann pei manm SADC in deside pour prolonz misyon sa lorganizasyon Mozanbik pour ankor omwen 3 mwan. SBC pe redwir lakantite fwa ki i fer prezantasyon nouvel dan wikenn. Sa i akoz SBC osi son bann travayer pe ganny afekte avek COVID-19. E apartir demen, pou napa nouvel an franse 6 er diswar ek nouvel an angle 7 er diswar lo televizyon. Me pou kontinyen annan bilten nouvel an kreol 8 er diswar lo televizyon e pou osi kontinyen annan nouvel an angle ek an franse 4 er apremidi lo Radio Sesel e apre bilten nouvel an kreol 7 er diswar, touzour lo Radio Sesel. SBC i dir i neseser pour fer sa akoz plizyer travayer lasal nouvel i an karantenn apre ki zot in ganny enfekte avek COVID-19. Zis pour rapel ki zis dan wikenn ki pou napa nouvel 6 er ek 7 er diswar lo televizyon. Aprezan nou retourn lo interview ki Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Patrick Payet, in fer lo lekonomi pei e bonous. Sa i en keksoz ki pe progrese, nou pe evalye sitiasyon. Par egzanp, letan ou regard Labank Mondyal. Labank Mondyal, i ti'n fer prevwar ogmantasyon dan krwasans lekonomi mondyal pour 4.3% sa lannen. Sa i ti fer li lannen pase. Me 3 zour pase, in revwar son prozeksyon, in redwir sa, in met sa a 4.1%. So, ou vwar eksteryer osi, zot pe vwar ki i kapab annan sa presyon an 2022, menm si kekfwa nou ti krwar kekfwa keksoz pou amelyore. IMF le 25, zot pe vin avek zot nouvo prozeksyon, e nou ankor pe fer sir ki nou osi, once ki sa bann prozeksyon i sorti, nou regarde ki pe arive osi avek lekonomi Sesel. Ki bann kondisyon ki vin avek lasistans IMF? Presyon ki nou ti annan, se par egzanp letan nou get nou debt target. E parey letan nou ti mansyonnen dan bidze, ti apepre 92% GDP alafen 2020. E lannen pase nou'n revwar sa prozeksyon akoz ki mannyer keksoz in improve, lekonomi in improve, to lesanz in sorti 21, ki'n ariv apepre an average 14 a 15 roupi, ki nou'n vwar ki nou debt to GDP ratio osi, avek ki nou'n fer evalyasyon en pe, ki'n ariv apepre 80%. So, i annan significant ogmantasyon. IMF, en keksoz ki nou'n agree avek zot as part of their program pour fer nou det vin pli soutenab, mwayen term. Parey zot ti konnen avan ki nou ti pe fer en prozeksyon pour nou redwir nou det pour ariv 50% GDP. Me nou konnen la avek nouvo sitiasyon, nou pe fer sa prozeksyon kekfwa pour ariv anba 70% by 2024, 2025, konpare i ete. So, i mainly towards nou debt to GDP ratio, nou det. Aprezan, letan ou regard sa prozeksyon, i annan bann lezot eleman. I annan reveni ki ou kolekte, apre i annan depans ki ou kapab depanse. So, baze lo bann reveni, in dir ki i annan striktir taks ki ou bezwen revwar, ki nou'n diskite avek li. Par egzanp, enn ki nou'n konmanse se business tax, taks lo biznes. So, nou bezwen fer sir ki annan tou bann linkages ki kapab egziste, nou close, donn plis kapasite avek SRC. Anmenmtan met bann striktir an plas, par egzanp, son IT system, met li an plas pour fer sir ki at least i annan en network, ki zot kapab fer bann bon analiz pour redwir okenn risk linkage ki kapab egziste. Dezyenm, lo kote VAT. VAT ozordi, nou annan en striktir ki i annan en kantite bann exemption ki egziste e ki kapab bann lakonpannyen pe servi sa pour zot ganny bann benefis kekfwa i pa pe tous sa sours popilasyon ki nou bezwen. So, sa i en lot laspe ki sa lannen ki nou pe revwar, so lo kote VAT, revwar son striktir, e osi, par egzanp, diskit avek sekter prive, e tir tou sa bann linkage ki egziste dan taks reveni. E en lot se ki mannyer nou diversifye en pe lekonomi, nou pa vin zis depandan zis lo sekter tourism. E sa pou ed nou osi pour nou kapab ganny bann lezot reveni, zis pa dan zis sa sekter, me bann lezot sekter osi. E ki sekter ki nou met lanfaz lo la, se lo kote digital transformation. Akoz ki nou'n vwar sa i neseser, akoz nou kantite resours imen ki nou annan. Akoz vre, ou bezwen devlope, me selman ki kantite resours imen ki ou annan, e osi facilitate lafason ki nou fer biznes Sesel, e osi lafason ki gouvernman i donn servis avek lapopilasyon. Nou konnen Sesel ti ganny en better rating lo Fitch Ratings. Si sitiasyon i reste parey, ouswa i vin pli grav, ki lefe pou annan lo nou ratings? Ou'n vwar ki avek sitiasyon an 2020, nou ti ganny en downgrade akoz sitiasyon pandemik. E nou annan ogmantasyon ki nou'n fer lannen pase. Me la, zot ekspekte sa lannen retourn ankor by Me, Zen, donn en lot evalyasyon e apre an Desanm. So, si vre letan zot war keksoz i agrave, e bann forecast ki nou ti'n fer, nou bezwen revwar li, definitivman i kapab annan sa lefe. E at the end of the day, i afekte bann investors ki letan zot pe pran larzan pour invest dan nou pei. E osi si i annan okenn biznes lokal ki pe pret larzan from outside Seychelles. E osi, i afekte en pe ou bann laliny kredi ki ou annan. Par egzanp, lo kote sekter finansyel, si zot annan bann laliny kredi avek bann lezot labank enternasyonal, i kapab afekte zot premium ki zot ganny sarze. So, i annan sa lefe adverse effect, definitivman, si zot vwar keksoz pa pe amelyor sitan vit, parey nou ti'n forecast. Ki ekstrenm fodre ale pour vwar en revizyon dan saler, en bes dan saler, kot gouvernman pou bezwen la dir, be si mon pe ganny 9000, la prezan mon bezwen donn ou 5000? Mon kapab dir napa en barometer ki nou kapab dir, it's like, this is the extreme. Sa menm sa ki tou kou nou bezwen annan sa Lazans Proteksyon Sosyal pour protez bann ki en pe plis vilnerab. Sa kous popilasyon ki pli vilnerab. Nou dan nou konteks ki nou mazinen se definitivman, gouvernman in anonse ki nou pe fer evalyasyon sirtou dan sekter piblik. Nou vwar ki, premyerman, sa salary grid ki egziste ozordi, nou pe revwar li dan son totalite. Par egzanp, en diskisyon se consolidate la saler de baz avek bann allowances, akoz nou pe vwar ki, par egzanp, letan ou regard dan gouvernman ozordi, bann dimoun, bann travayer, ou annan ou en very low saler de baz, apre ou annan bokou allowances. Me nou anvi consolidate sa pour travay avek Departman Public Administration lo la, nou pe travay konzwentman. E apre, secondly, ki kantite ogmantasyon ki nou kapab donnen dan Bidze 2023. Sa osi i en prozeksyon ki nou pe travay lo la. E trwazyenmman, ki nou pe travay lo la, se lo kote ki striktir ki nou met an plas ki pou replace le 13enm mwan? Selman, nou bezwen fer li lo en baz performans, konpare avek sa striktir ki egziste. So, i tou sa la ki nou ekspekte, hopefully, premye, avan Avril, ki nou kapab fini sa bann evalyasyon. Once ki nou vwar kekfwa lendikasyon keksoz pe al adversely afekte tou sa bann lendikater ki nou'n mete, nou bezwen entrodwir bann nouvo policy, vin avek. So, pour nou, i en travay kontinyel ki nou fer avek Labank Santral pour fer sir ki at least nou kapab minimiz en pe sa bann lenpak. Me selman tou, konman dir mwan, it's like, endividi, nou osi nou kapab donn sa koudmen. Nou konnen i annan sa presyon, me selman nou osi nou bezwen regarde ki kalite depans ki nou pe depanse. Nou bezwen fer sir ki at least nou pe depans en pe nou needs, pa zis nenport ki keksoz ki nou anvi akoz lekonomi pa ankor retourn back parey nou ti ava kontan, ouswa dan son 100% ki nou ti ekspekte. En lot keksoz, SS Payet, Air Seychelles. Ou'n deza deklare pour dir ou pa krwar Air Seychelles pou zanmen profitab, i pou toultan depan lo sibvansyon gouvernman. Ki ou lopinyon lo sa prosesis ki pe arive ek Air Seychelles la? Nou respekte ki annan en prosedir ki administrasyon pe regard li lo laspe endepandan. Pour nou, i reste en keksoz fondamantal, se Bidze pa kapab kontinyen donn Air Seychelles sipor. Akoz si par egzanp gouvernman i deside donn okenn sipor Air Seychelles adisyonnel, ki kantite ki pou koute e ki kantite lezot proze ki ou pa pou kapab fer. So, ou'n vwar pandan sa 2an, i annan bann proze kapital ki nou'n met li la, nou pa'n kapab fer li pandan sa 2020, 2021 e 2022 osi parey. Me tou sa la i pe akimile li. I annan demann pour lakaz, i annan demann pour lenfrastriktir semen, i annan demann pour lenfrastriktir lasante, lekol. So, pour nou, as Minister Finans, nou reste dan sa laliny ki desizyon ki administrater, nou konnen, nou respekte, akoz sa i en prosedir endepandan ek lakour ki zot pe fer. Nou respekte sa prosedir, me okenn desizyon i bezwen ganny pran ki napa sipor adisyonnel ki vini dan Bidze. Kekfwa dimoun i ava demande, be dan Bidze zot vwar i annan sipor. Wi, i annan lagreman ki nou ti'n pran avek Etihad, ki zot ti'n write off en pe sa liability ki nou ti annan avek zot. E nou'n forecast pour nou pey zot 5 milyon dolar sa lannen, 5 milyon dolar lannen prosenn, 2023, e 1.4 milyon 2024. E osi, nou annan en lagreman ki nou'n sinyen avek Air Seychelles pour bann liability, e sa i depi 2017, i apepre 1.4, 1.5 milyon dolar ki nou pe pey li an annual basis. E sa nou ekspekte konplet sa by 2024 osi. Sa interview avek SS Payet lo sitiasyon ekonomik pei i anmenn nou alafen nouvel. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon wikenn e pran swen. Bonswar.